Mwatambulwa Kumusanza KWESU galo twakabweza lwendo mukabuga ayu mama lweza galo akakabuga kalembwa aba Felix Masowe Nyanga mwigi yamana twakalangana Cibalo 3 mwalo momo twakahwa jilwalo mbulimbwa akabweza lwendo lwakwe kubahali bakwe kuyobandika makani alukwato lwakwe anacheta mubuzo bwasunu tulabala Cibalo 4 nobwakaja mumusumbuluko ndakafuma kubuka kulipambira kujokera kwangu ndakanyandwa kubona kuti pamama balo bakabukide kaindiviye muliro wonse bakakunkhide kale bakali kuhumina kujika nsima kutekwa nendiya mulwendo ngandiri kabotu muliri hili ya mpeo liyenda mwenda nyangula abobo bakandambira kuti ndakalelede kuhambana kunyamuka kambo basi lirahuma kapati ngakandiya kujana mutampo lya inkwi ndakaliya nsima abana bobiro basankwa nitwakamana kulya balo bakalibere hakundisindikira mmebone ndichitaya pamachembere badala bakaindulula ali mukushomeha kuti bayakuchita kuhumbwa ntchopa koha kubona kuti makani amana nsondo kaitaninga mana kwatekwa sunu chapachikuwa kunyina hakukulaula cha myezi mbulirya lya nsiku nindakamana kulaya ndakagamanzira iya kuchibadera kwa Mwanza kwakali kuyimina basi bana basanko aba bakali kundisindikira ndakapeha munzira barandirindira atwendehe ingakaiya kumusiya basi wakamba lwendo muje wangu pamunya twakatalika kuyendeha choveni ingatuchiya kuti gantha kusika kubona yalo yabuka basi kuchwe mwabona ndeli lyabola nitwamuka kuinda wawa nilya ndisiya iha nomwachala nchoveni yaro mnyotokala ya bantu biyo tiri duliri malweza wakahwira mwenima katuchikanana lyakayima basi munsi lyesu ndakala ya bana akunjira mukati kumonze twakasika kachili mafumufumu bwanga chitima chakali kusika achilungulungu ndakasupuka kulindira ndakakamaniha konse kamonze kukende ndakusora kuti chindi jende nindakabona kuti chalonderera kusika chindi chobakamba kuti chitima chirasika ndakaunkha kuchitishini ndakajana mulongo walampalampa kale wa bantu pakali kuyanda kuula madikiti ndakayima ambewo munsi mweleha nindakamana kula ndakaunkha kulanga nswi zisupira zipakayakirira kahipa achitishini limwi kuhwa bambiriha kuti chitima jakala afwafwi abobo bonse benda bakerede kulipambira choveni nkubona chabuka achalombukwena biyo ti chakazwide kapati pe nitwakazwa amonze jakakwima kumagoye kwakaindi biyo kanini chizwe wawo khuma zabuka kuchakayima kapati nkukafyiwe akukabwe kumukupa pesi nokupa bobo twakakusika kundola kaputana andana mbobwa kacheda muli bwapiri ndakahuma chindi nche unkhali yonse kuya kumilimo mupata amulimo wakanyandwa nakandipona ndakamupanduluda mbweha kakwenda kumuzi akumuhipya kuti ndakali kuyenda kuzumanana kupereka kusika chindi chondiya kunkha kuti tukachade wakakhomanina walomakani aya pamunya wakandambira kuti ndiunkhe muopesi yangu akumwambira musankho ali momo kuti ajokere kuchita nchakali kuchita kutanguna kwategwa awalo ndikamutambe kubwinga bwesu kuya kulya mazazu ndakaunkha akutalika mulimo wangu nindakakotoka kumazuba ndakasanguna kuyinda kumantolo kuula chakulya nkhambo kung'anda kwaka nyina chishu mbundakasikira biyo ang'anda ndakaphiringana kujika mbundakamanina biyo kulya ndakatalika kulemba lugwalo kulina cheta kumuhipya kuti ndakasika ndakamwambira kuti akapole muli bwasanu kutegwa ndikamuyire mbwihakenda pesi tindakali kuyanda kuti ahikusihe munsondo kaliko kung'anda kwangu pe nokuba kuti tindakamba mulugwalo nobwakaja ndakalutumiha lugwalo olu kulwansha muli bwasanu nindakakotoka ulemya masaka wakanditoleha mumotokala wakwe kuya kung'anda wali kuyanda kuhipa mbweha kakwenda kumunzi pongo kulira kwamba musama kakakwenda kuti hintu kumunzi oku nkhokakwire kuyu niha mpemo akakwenda kabotu kalombwana chindakakunyonyomana biyo akujoka mpona ndakahwira kwamba biyabweni tuhema mbogenda
amboga akusika amboga akwatarika makani ako kubahali wakayandiha kuhipa musankha oyu ndakamwambira mbundakenda kuzwa kundoka kusira kumunzi ahintu yonse mbundaka akuisiya phe kuti kakulipopo anihapa kale kabotu kuti kakuli wakakupambira ntchopeni kuti pere ngoma yako yanda kuti kaipha kathwa lyonse balahwamba anakupona kuti hintu pahihwahanya mbulimbo pakashomeha kale apopo iwepo nkhulindira piyo bwazona kuti unhwe makani ngaya kuleta munene kuhira kumunzi iha yawe ndakahwira sena wati kunakuli akuona uluzi suna ajunza kunakwire kundichedda kubalambalo pamunyathu akanyona akutoha kwangu teka iwe yakupora masiku kundisindikira kuchitishini kukuchinga padala ndakamupuha mwenzuma kayuli hivi yayepo ali ampochisikira chitima kuti ngawonse mabasi aleka kale kuyenda ndiye akukutola yawe chibotu kugwashanya echi nchipulo piyo jakaulirwa kuhambana kuyenda apopo kuti ndanjira mumapenzi ingatachi ndigwashipe ndinyeno benzuma nomunga mwandigwasha chibotu kugwashanya yawe ndakamulumba mwenzuma ulupomba lwakwe amane notwakalonderera kusika kung'anda yangu wakati ono mpongokoma kakosunu mbobuli bwasanu mpokalikale kung'anda pamunya twakasika ang'anda twajana nacheta olangalanga mbewu njindakashangide bona yawe simunyewu ndali kukwambira nzi tonse twakapozomoka kuseka wakapora nacheta kumotokala akwaha ulanyika kumane mwenzuma wakazumana nakuya kung'anda yakwe ndaunka mpongo bayakundiuma pina mutintha kuti ndimuke mbubokalo mbwana tiyakubonana munsondo kumazuba ndakahwira twakahanyana cheta chakukomana tumane twakumbatana kuya mung'anda pere walowenga mbuli kuti wahwa kuti uya kujulu mbuli mwana waulirwa chisani chakuya kusama nkhorora kukomana kwalo ino ngayo mwakakwasira akutyani wakayanda kuhipa tede mulugwalo ndo mwakalemba gamutana unkha kumunzi mwakamba kuti muyakukhala mwezi wonse ndakahiunyandwa piya kutambula lumbirwa kuti nkhomuli nomuhi ndakalila nindakatambulalwa usangona inga ndahikuyeya mwezi onse nganditamumboni ndawongolola wakamba musimbi mwika ndikumbete achuno chiseya mwambo twakakhede ndakamuyira chano changu mbondakenda kuya kumunzi ambo hakakuchala hintu ngomakani opo mbwapete batata barasika munsondo okuno kuleta makani abobo ndiyanda kuti batakakujani nkambo ingaba ndinyemena jambiriha kuti webo uyakujokera kuchikoro kumazuba junza kumazuba wakapuha musimbi kumwika ndilungumana abadala munsondo bayakupora chindi ndakalirupide kuti chitima mbo chisika masiku olo ingakajokede kale kuchikoro chisika masiku ndakahwira ino nachi chitima chisika masiku munsondo ndiyakunkira nzichifumo mumuchipero ino bayakuhipa kuti ndaliko munsondo mbwanga bayakujana meondazwa kale wakapuhana cheta ndakahwa ndagunwa piyana akahikundiparusha kuti chindi echo walo unakunkhide kale ndalirupide cheni kuti unakunkhide kale mbuposena kunyina mulandu uyakunkha munsondo mbuli lyonse ndakahwira wakakhomani namakani aya nacheta kumwikaseka wakati anywepo kuyowa bahali pano mwachiyindiriha mbuli kuti tapali mbipakamuhala alimu wakazumana kuseka chendibayowera popo nkhambo mbipakandihala nindatali kubayowa kuti nibatali bahali pangu mbubwena mbonditayowi papa mbotupa mbeni te palo palihi kuti tatukweteni pesi barakupona ulasika ansonda tonse twakatalika kuseka akuumana tubayitwa luyando mumasaya nitwakamana kulalira twakatalika kusopana nsoro kusika limwe twayakukona mafumofumo katuchiri mubulo nacheta wakandipuha kwatekwa ino inga mwachita kuti mwahawa kuti bahali pangu pakaka kuti tukwatane kanditaningamaniha mulwiyo lwangu twehe bakupora badala munsondo bahikumwambira kuti bakakukakabala amusimbi ndakaumuna kwakaindikataninga ndimane kuteka ndipone mukatichite ndakati kuti twehe bakukakabahali pako jambiriha kuti wepo ingawochileka kuono kuno ingakopora piyo masikati munsondo akujokera kumazuba mbubwena mepota ndiyandi mulandu pe anyuwo mwati nkhuli yoyera milandu konsoko
tenkhulungavi yomulandu oyo kwamana twachara tuli kwetene nywebo muyo wavovo kakuli vamwe varakwata mali wakatongoka nacheta vamwe varatiha tenkhulunga bwami jiva chitiha vovo mpaka vahuvira mwidda vakayimba ha mayimbo avo inoswe wono tungavuchete vurakwekera ingawa hijana kuli hone hitajogi mevoviya thakasolwi ndakahwira chakusiniha mmoyo kandihi kuti ndakati kuyenda vyoti tupone mkanga wachita kuti ndamwambira kuti ngandamuleha kuona kwangu mevoviya kuti pakaka inga ndaunka kumunzi kukulisera inga kuchikoro ndamba kuti pamama varachiswa kutekwa pandizumihe kunka kumunzi ndakusika kumunzi inga ndapambira kuti ndilachileka chikoro kusika pandizumihe kukwatwa kuti pazumanana mevo inga ndachileka choveni viya chikoro kusika vandikwaha kuti ndunywe novataninga zumina viya mevo inga kandikhede kumunzi limwi varemenwa ndavaveda domba kambo inga konse kupereka kandikaka mbwakamana kwamba vovona cheta wakazwa muvulo akutalika kusipingana kujika bula kupesa ambewo ndakapuka akutalika kusamba nindakamana kusamba ndakajana wamana kale kujika apovo wakali kulindira ndime atebule ndakaunka kuhyuli kukusama ndimane ndakamusangana atebule yawe abayamba hali bako chipi chakuchita nchovata na abakaka khouti balo bali chihi nchovakakira apopo wepo toyerede kupasinikiha ndakatalika kukanana kumwe kandibweza chipera cha chinkwa wakaleka kupikhakania bakala munkhomeki wakaintamuka akulanga kuti ndime akuti ino kayikuti kapata chitihi yandika inga wachita kuti kupasinikiha no batayandi tachambi kuti nkhambo mbapati uhumbwa ncipa chita chiliruzi mbanthu aparo mbuli ndinywe andime valalupiha imwe hindi wakatalika kukopati wakwe nitwakamana kulya twakaya kukula pepa lipatu kwa makani anguwe masikati twakaya kumunzi wa banyama kuti akakupone banyama mpaka mwide kuti mbuli pachumbwa basiruwe atumwitu nyama mbuli kakaya kalame jamanji mbuli nkhuni notwakahira koko twakalikwire kukhede ang'anda yakubira munsondo kumazuba ndakamusindikira kuti akwere basi kujokera kuchikolo ndiyakupola kuhikuha makani ngobathirete badala kuhira kumunzi muli bwasanu kuti makani kali mavi munsondo ndime mwenzu kumunzi okuno konse tandihikoni njakujokera nokusiya kutekwa nkhalombe kuya kumunzi mbwakambo opona cheta jindecho kachenchereka kunjira mu basi nindakamana kulalira munsondo ndakaunka ng'anda ya mwenzuma ulanyika kuti tukachinge badala kuchitishini ndakajana awalo nalipambira kupola kwangu kwamba mphongo kulira walipiha kuti wakaha mwenzuma ndalipiha biyo kapotu mwana akasuwa kwamba mwazwide kuti kuno abashonto vaide kudalika yawe kwacheya biyo ng'anda ino nkhambo nzi chomana mapanda biya kuyenda yawe gakulikwako nkhokunzira nkhumunya ino wajana ndilipambira kupola biya wakatongoka mwenzuma yawe utaswa igwi mukandu ndakahwira iwewo ulijisi vana avakaintu kanditasiki ndiza undichengaviyo kuti mbayimu antera mbalwazi vakazwa vakaintu umwe kavaseka ye vati vayanda kuti kamutatuponiswepo vakayungiha valo vakaintu twakahanya ambapo alya kamunjira mung'anda yanywe awo anze kulatontora kapati gonoira mana kwa andu amisekese ndakanjira mung'anda akukhala achuno chiseyamwa nyomwe yakupa ng'ombe antera mwiya kumwinda luma ng'ombe kuhupa kwalo vakazumanana pamwe kamwenzuma khumwe haulira oko nipali panji pahupide kaka kuti nichalipopo ndakahwira tonse twakapuka kuseka mundatwimi yanywe zitileterehe badala kumunzi sana nyomwe tikuti nchovaletereha badala valo kuti papola valo inga vaire kuyenda biya chinkwamanza kuti nipali pachembere papola inga antera wati kuti nche ntitambule ino valo vanyamuka biyo mbuli kuya kupukoko avalo vaya kumakoko inga mphawo vali chisinkomekiha kunywida ndakavahivya pamwe kamwenzuma oyu mwenzuma walohina lyakwe lini wakaliha abenzu wakapola walo kuzwa anzi mpaka kapede twakayoma kulindira chindi kuti chitima chisike nichakaronderera kusika chindi
twakanyamuka nomulanga ndabama akusiye ndakalaya ndamubba ulemya masaka ulabola akale basa andigwashe kuleta mudara achitishin awa mbubo tiyakumubona akale nandiriri anyebo nomunga pere mwahikuliponya pere wati ndabona furwe achilimo pakahwira pamukahabenso twakaseka umwika tuzwa anze angangu masaka mbu twakasikira biyo achitishini kubona acharo chitima nchechi chalikwera twakazwa mmotokara kuti kwabadhara batubone nochakayima chitima bantu bakatarika kulongomoka kuzwa wakazwa bantu banji badhara kabataningazwa limwi twakatarika kulangana kumeso amwe enzuma katiyeya kuti antera badhara tipapora nikakaba kaindi kubona papora kabasamide jansirisiya amvuse twakasoka twabaruba bakamuka kuzwa muchitima nkambo bakakede kumbere kapati ari muchitima chakalizwide kapati ndakaunka kubare muno na chibhege chipakajisi ndimane ndabajata mumanza wakabola waro mwenzuma wabaya amuboreko kuno kokuli motokala wakamba ulanyika mewo ndarikuire kulipirika kuona achitishini ndari kuti antera mbochimuka kusika chitima jiramwalira kundichinga pakamba badhara te kurumbwa mwenzuma oyu ujisi motokala nanga mwaona nchoveni ano ndakahwira ino alokubija kambo kambi ari mukuli mpeyo ano antu kuti kota jisi chakusama kubotu ingaira kuliha wakamba habenzo wakajarura motokala munsi kutekwa ndipike chibhege ndariri pambiride kumpeyo omu muchibhege muli ngubo ikasara kapati bakamba badhara kumwika banjira mu motokala sena nimwako kuhipa kung'anda kwa chirwaro junza mafumofumo kuti nitwanta muchinga batata wakabwiha habenzo iha inga ndakuhipa chitaka kuli wapora biya pakari kukhala kusanguna ndakaliko hindiho tatwe pakahwira badhara iha muli pamundola anywepo wakamba habenzo tonse twakatarika kuseka notwakasika kung'anda ulemya masaka tanaka kara kapati pe mbotu wakamana kwa habadala wakalaya kuya kwakwe ndimukopere kasima amuoneka botu nendichita bobo amunjire muchisambiro musambe menda akasara ndakabambira badala iha ndisambe nenditioneka botu kulya pepe nzikulya junza ndarya nsima muchitima mbubo sena amusambe bakanyamuka kuya mung'anda isambira badala no bakamana kusamba bakajana ndabaumpira kale menda ati amunywe ti kutekwa mukasalirwe ndakabika nkomeki ati atebule okukubula bakaintu nkufwa kulijikira bakamba badala sunu ndakaire kuhipira biya ndakahwira nibakamana kunywa ti ndakabatondeha kwakuona mbubo mubuza kwa sunu atwime mpenawa tiyakubona nali muhwiki ibola mucibalo 5